Lengcung tlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. November ni hnih zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu October thlakhat chungah ralhrang ralbawi ngan le ralhrang lei ṭang zungbawi hna minung 33 an thi, ralbawi pahnih tlaih an tong. Rakhan ram i ninga chung kahdohnak ah ralhrang 24 an thi tiah AA nih cathanh an chuah. Thilin ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei Ṭayinhmu, Duhbuhmu telh in ralhrang panga an thi timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. October thlakhat chungah ralhrang ralbawi le ralhrang leitang zungbawi hna minung 33 an thi, ralbawi pahnih tlaih an tong. October ni 19 lioah Kayin ramkulh Myawaddy le lamcung Chauhkhat khuapawng ah Buhmuci Win Min U cu Cobra Kalam nih sniper in kah ruangah a rak thi. October ni 11 lioah Naypyidaw ralhrang runvennak zung in Buhmuci Zaw Zin Lin cu pumdam lonak in a thi. October ni thum lioah Mandalay ramṭhen Singkan peng ah electric bill hna cu bank ah va pe ding phun in a kal i PDF hna tlaih dingah a kalmi palek bawi Zaw Win le Buhmu Zaw Zaw hna cu PDF nih an kah hna caah Zaw Win cu a hmun ah a thi colh. Buhmu Zaw Zaw zong cu cu lio i a hliamhma in sizung a phak hnu ah a thi ve. October ni hra lioah Rakhan ram Mawngdaw peng a chaklei Nanta tlang le Ngakhu Yahkar ah a ummi ralhrang Laiyah sakhan cu AA nih an lak i cu lioah cu kahdohnak ah ralhrang lei ralbawi zong an rak thi ve. October ni 18 lioah Shandam Muse peng Kamaya 421 Tayimhu Buhmuci Pihphiu Aung le a dang ralbawi pakhat hna cu kan kah thah hna tiah Shandam chaklei mipi humhimtu phu a simi PSDA nih October ni 18 ah cathanh an rak chuahnak in theih a si. October ni 17 lioah Mundam kulh Mawlamyine khua ah a rami ralhrang bawizik Min Aung Hlaing caah humhimnak a lakpiak hnuah a kirmi ralhrang motor thluan cu Billing khua an phak ah KNU, KNLA, PDF ṭangṭi phu hna nih an doh hna caah palek bawi Aung Min Su a thi i ralbawi Phyu Teza Twin le Ralbawi Phyu Kuku hna zong sizung an phan. October ni hnih lioah Karenni peng Loikaw i a ummi Khalaya 14 in ralbawi pakhat cu anmah ralhrang ralkap pakhat lila nih a kah caah a rak thi ve. October ni kua lioah Mandalay ramṭhen Wandun peng palek sakhan in palek bawi Sona U cu tualchung hriamtlai phu hna nih an rak kah i an kahnak hmun ah a rak thi. October ni 14 lioah Magway ramṭhen Magway khua ah traffic palek officer a simi Seng Win cu hriamtlai phu khat nih an kah caah a hmun ah a thi. October ni 17 ah Mandalay ramṭhen Wandun pengkomh uktu bawipa cu rawl dawl i rawl a ei cuahmah lioah kah a tong i a hmun ah a thi. October ni ruk zanlei suimilam panga lioah Muse ralhrang lei ṭang peng biaceih bawi Zaza Min Su cu meithal in vuili kah a ton caah a thi ve. October ni 17 lio Chain Sehci ah ralhrang minung 16 cu an nung in tlaih an si. Cu chungin Bu Hmu, Aung Caw Min le Bu Ci Myat tu telh in kumtling lo ngakchia ralkap zong an rak i tel ve. Rakhan ram i ninga chung kahdohnak ah ralhrang 24 an thi tiah AA nih cathanh an chuah. October ni 26 in ni 31 tiang ninga chung Rakhan ram i AA le ralhrang hna karlak kahdohnak ah ralhrang lei in ralkap 24 an thi i 26 nak tlawm lo hliam an tuar tiah AA nih November nikhat ah cathanh an chuah. Jetehtawng peng, Cikhali khua a chaklei ah October ni 26 ni zanlei suimilam pali hrawngah ralhrang hna le AA karlak suimilam cheutluk kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung pali an thi. Meithal zun hnih le zenkuan cheukhat kan lak tiah an langhter. October ni 27. zanlei suimilam pathum hrawngah Buti Tawng peng Tawngyua khua kam ah kaphnih kahdohnak ah suimilam pathum chung a chuak ṭhan i ralhrang lei in cu kahdohnak ah ralhrang 11 an thi i hliamtuar 15 leng an si tiah an langhter. October ni 29 zinglei sang ah Chauhdaw peng Yohta khua pawngah ralhrang Sakakha pakua kuttang Khamaya 374 he kahdohnak a chuak ṭhan i ralhrang panga an thi i cheukhat hliam an tuar. October ni 29 ṭhiamṭhiam Palawa peng Myahyua khuate kahdohnak zongah ralhrang pakhat a thi i pakhat hliam a tuar. October ni 31 ah Mawngdaw a chaklei Tayakung khua pawngah kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan i ralhrang pathum an thi lengah pahra leng hliam an tuar tiah an langhter. Cutin ninga chung kahdohnak ah AA lei zong ralkap cheukhat an nunnak a liammi an um ve i hliamtuar zong an um tiah an cathanh chungah cun an langhter. Ṭhilin ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei Ṭayimhu Duhbu hmu telh in ralhrang panga an thi. Magway ramṭhen, Ṭhilin peng, Kyakhe khua mei in a khangtu ralhrang hna cu kah an ton caah Ṭayimhu telh in ralhrang minung panga an thi tiah YDF in chimphuannak nawl a ngeitu nih a chim. November nikhat ah Ṭhilin peng, Kyakhe khua mei a khangtu ralhrang thazaang zakhat hrawng hna cu October nikhat zinglei suimilam pakua le minute 40 ah Pami khua ah rallam pathum in an rak luh lio ah tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei an hruaitu pakhat telh in ralhrang panga an thi tiah a chim hi a si. Cu ralhrang hna cu Byuha hmu, Tekhin Zaw hruaimi Yaw mipi vengtu ralkap YDF Ṭhilin nih ralhrang pakua in rallam a rak sialmi hna cu an kah hna caah ralhrang lei in pali cu a hmun ah an thi colh i panga hliam an tuar. Cutin hliam a tuarmi chungah ralbawi Ṭayimhu aa tel ve i a tai ah kuan nih a khenh caah hitin sii-inn lei ah an kalpi lio lampi cungah a thih thawng theih a si. Yangon le Mandalay lampi cungah ralhrang mawṭaw pakhat bomb puahhnawh a tong. Ralbawi pakhat telh in ralhrang pahnih an thi. Mandalay ramṭhen, Nathuci peng Yangon le Mandalay lampi cungah ralhrang mawṭaw pakhat cu bomb in kan puahhnawh hna caah ralhrang ralbawi pakhat i tel in ralhrang minung pahnih an thi tiah Minchen District Battalion pali Nathuci PDF nih October ni 31 ah cathanh an chuah. Mandalay in Yangon lei ah a kalmi ralhrang 40 tluk a phortu mawṭaw cu Yangon Mandalay lampi cung mengtung 320 a phak ah bomb in an puahhnawh hna hi a si. Hitin bomb an puahhnawh hna hi October ni 31 zinglei suimilam pakua tluk ah a si i ralbawi bothum a simi pakhat a thih lengah ralhrang panganak tlawm lo fak taktak in hliam an tuar caah ralhrang rual nih cun a pawngkam khuate i mipi cheukhat an tlaih hna tiah Nathuji PDF nih i rian ngeitu pakhat nih a chim. Kan hnu October ni 26 lio zongah Nathuji peng Suphyukung khua high school sianginn ah umhmun a khuarmi hna cu Nathuji PDF nih drone in bomb lungli in an thlak hnawh hna caah ralhrang lei minung panga an rak thi. Mandalay Palek sakhan in Ubu thonginn lei ah a kalmi thongtla a phortu mawṭaw kah a tong i palek minung pahnih hliam an pu. November nikhat zinglei suimilam pahra hrawngah Mandalay sakhan in Ubu thonginn lei ah a kal ding in aa thawhmi thongtla phortu mawṭaw pakhat cu bomb puahhnawh a tong i palek minung pahnih hliam an pu tiah sac lei nih cathanh an chuah. An cathanh chungah cun hliam a pumi palek minung pahnih hna hi nu an si hna i pakhat hi bawi a si tiah an langhter. Indo Palapha in PDF chungtel minung pahnih hna cu Kata khualuhnak kaih ah tlaih an tong. Sagaing ramṭhen Indo peng mipi vengtu ralkap Palapha in PDF ralkap minung pahnih hna cu November nikhat zanlei sang ah tlaih an tong tiah Indo mipi vengtu ralkap pakhat nih a chim. Pengkomh Palapha phu in ralkap Chaw Len Chun le ralkap Aung Ku Min hna cu Kata khualuhnak kaih ah tlaih an ton hi a si i atu ahcun sac lei sac ralhrang pawl nih cun hrem in biahalnak an tuah hna tiah theih a si. Mah hlan ahcun mah kaih ah hin chekhlatnak zong zeihmanh an tuah bal lo tiah PDF ralkap pakhat nih cun a chim. Mah an tlaihmi pawl hna cu an nunnak caah thinphang ngai a si. An thi cang tiah theih a si nain biafiang taktak tu cu kan thei kho rih lo tiah PDF ralkap pakhat nih cun a chim. Kuatkhan ah ralhrang riankhinhmi innzu ukbawi ram a tong, pistol pakhat le phaisa tingza leng an lakpiak. Shandam Chaklei Kuatkhan khua ah ralhrang hna nih riankhinhmi innzu ukbawipa inn cu November nikhat zinglei sang ah an ramh tiah thawng theih a si. Kuatkhan khua number pathum sang ah a ummi ralhrang lei ṭang in innzuuk bawipa Aalung inn cu pa pali nih damiah an ṭaih hi a si i pistol meithal pakhat, Tuluk phaisa yuan tinghnih, Kawlram phaisa ting zakhat, meikham thingkuang pakhat, sui kutdong hrolh pakhat, sui ṭhi pakhat le phone panga hna an kalpi tiah theih a si. Kawlram chung hmunkip ah ralhrang nih hramhram in uknak lak a si hnu in khuasak tuntuknak lei ah harsatnak ton cio a si caah firnak, thilchuhnak le ramhnak a phunphun a chuak tiah theih a si. Kawlkareh lamṭhing ah sac ralhrang pawl le KNLA ṭangṭi phu fonh hna karlak ah kahdohnak a chuak i KNLA ṭangṭi phu fonh hna lei in minung pakhat a nunnak a liam. Kayin ramkulh Kawlkareh Myaudi lamṭhing ah sac ralhrang pawl le KNLA ṭangṭi phu fonh hna karlak ah November nikhat ni ah zanlei sang ah kahdohnak a chuah tiah theih a si. Kawlkareh Myaudi lamṭhing lei ah sac ralhrang pawl cu rallam sial in an ra i Yankoh khua pawng ah KNLA ṭangṭi phu fonh hna hi kahdohnak a chuah hi a si tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih rallam sial in an rat hi a si. Ralkap thazaang sawma reng lo an si lai tiah zumh a si. Kahdohnak hi zanlei suimilam pakhat le minute 40 hrawng in aa thawk i zanlei suimilam panga hrawng ah hin hriamhme thong cu a dai nain hriamnam ngan thong cu pehtlai in a thang peng rih tiah KNLA ṭangṭi phu fonh i hmaisuang ralkap pakhat nih Yangon Khatte Media ah a chim. Kahdohnak chungah hin Kawkareh ah hrambunh in a ummi Khalaya 97 hna nih hriamnam ngan hna in an rak kah bawmh hna tiah theih a si. Kahdohnak hi a fak ngaingai i sac ralhrang lei cu hriamnam ngan he hriamnam hme he kah an rak bawmh hna caah kanmah lei in minung pakhat a nunnak a liam i minung pahnih hliam an pu. Sac ralhrang lei in a thimi zattu cu fiang in kan thei lo tiah KNLA ṭangṭi phu fonh i hmaisuang thawngfiang theitu nih cun a chim chap. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mangṭha u. Kan kir ṭhan lai.